manokammaṃ palīghi te dakkhiṇā padakkhiṇā katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ hohi jayassu jayamaṅgale jitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ taṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto taṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāya vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā dakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅ aparājitapallaṅke sīse kale abhiseke sabbabuddhānaṃ to pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā dakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. สา